Mselxir fell-awen, fell-akent. Ncallah bxir i tellam akk, ulama yebda tura uzɣal deg tmurt. Truḥem ɣer ssuq ddurt-agi neɣ mazal? Mi ara d-taɣem lxeḍra neɣ lfakya, yak ad truḥem ɣer win yesɛan lmizan iṣeḥḥan i wakken ara terbaḥem lḥeqq-nwen. Ula d Ṛebbi yettqellib lḥeqq-is mi ara ɣ-yudzen deg lmizan-is, lameɛna ur t-ittaf ara merra deg wat ddunit. Yak tessnem akka. Bunadem iḥseb iman-is d aḥeqqi zdat Ṛebbi, lameɛna Ṛebbi yeqqar-aɣ akk ayen i d-yenna yilemẓi deg teḥkayt n ddurt iɛeddan: "Tettwuzneḍ deg lmizan-iw, txuṣṣeḍ. Ulac aḥeqqi, ula d yiwen kan, denben akk, ur ttawḍen ara ɣer lɛaḍima n Ṛebbi." D Sidna Sliman i d-yennan deg lemtul: "S lḥisab n bunadem, iberdan-is akk ṣfan, lameɛna Sidi Ṛebbi iwezzen wul-is." Bunadem ittwali ayen iḍehren i wallen, ma d Ṛebbi ittwali wul. Yeɛni, medden ḥesben lxir i yexdem bunadem, taẓallit i yettẓalla, ṣṣadaqa i yettṣeddiq, ma d Ṛebbi ittmeyyiz ayen yeffren seddaw lxir-nni deg ifassen-is. Ittwali lxedɛa d lekdeb, win ittusemman d aḥeqqi s lḥisab n wat ddunit. Ṛebbi ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wul-is, ula yiwen n lxelq ur iffir zdat-s, lameɛna kulci iban zdat wallen n win ukud nesɛa ccɣel. Ass n lḥisab, Ṛebbi ad isseḍher lbaḍnat n wulawen n medden akk, ayen ɣef ara sseḍḥin nezzeh wid itebɛen ddin, wid ittwaḥesben d iḥeqqiyen nezzeh s lḥisab n medden. Acḥal d abrid, bu ddin d amcum nezzeh, ixedɛen watmaten-is, aqemmuc-is iččur d nnɛalat d lekdeb. Ɛni mačči d yiwen n lemtul-nwen i d-iqqaren: "Win iḥuǧǧen yiwet tikkelt, ur ttɣimi ara yid-s deg uxxam. Win iḥuǧǧen sin iberdan, ur ttɣimi ara deg taddart yid-s. Ma d win iḥuǧǧen telt merrat, ur ttɣimi ara deg tmurt yid-s." Ay ucbiḥ n berra, amek telliḍ zdaxel? D tidet, bunadem ittmeyyiz ayen ikkaten ɣer wallen, ayen icebḥen, ma d Ṛebbi ittmeyyiz wul. Amek i yezmer bunadem ad yettwaqbel zdat Ṛebbi mi ara yudzen wul-is, lxelq-is? Zik llan wid yettwaḥesben d iḥeqqiyen zdat-s. D Ṛebbi i d-icehden ɣef Sidna Dawed, yenna-d: "Ufiɣ Dawed, mmi-s n Yasa, d argaz issefraḥen ul-iw, imi ixeddem akk lebɣi-inu." Imi Dawed d bunadem am nukni, ilzem-aɣ ad nmeyyez cwiya tudert-is i wakken ara t-neqbel d lmital i iman-nneɣ. Mi yella d aqcic, Dawed, ilan d amecṭuḥ seg warraw n baba-s, ikess lmal. Imken illa yiwen iḥessisen iḍ-agi, ilan d ameksa am Dawed, tettɣimaḍ weḥd-k s tul n wass deg lexla. D acu txedmeḍ? Ɣef acu i tettxemmimeḍ akken tettiliḍ weḥd-k akkenni? Dawed illa d ameddaḥ, d aɣeggad, iḥemmel nezzeh ad ifesser lɣennat, ad ten-iɣenni akken ara yewwet agrumbi-ines. Lɣennat-nni qqimen ɣer wass-agi, ttusemman d Ẓabur. Imeslayen-nsen merra llan ɣef Ṛebbi. Imken Ṛebbi yufa deg Dawed argaz issefraḥen ul-is, alaxaṭer akken imeyyez wul-is d ixemmimen-is, ur yufi wara ččuren d lefsad, lxedɛa, lameɛna ṣfan imi yettḥebbir am iḍ am ass ɣef Ṛebbi d lqanun-is. Yerna Ṛebbi yufa deg Dawed argaz ilan d ṣṣadeq deg ccɣel-is ifka baba-s ad ixdem. Kečč iḥessisen iḍ-agi, mi ara truḥeḍ ɣer lxedma, tettafeḍ iman-ik weḥd-k mebla aɛessas, acu txeddmeḍ? Imken mi yeḥma lḥal, ad tafeḍ amkan deg tili ad testeɛfuḍ armi teẓriḍ lemɛellem-ik yuɣal-d, dɣa ad tekkreḍ ɣer lxedma-nni, amzun ur tettaxreḍ ara fell-as merra. Ɛni deg wayagi ur tezmireḍ ara iman-ik d axeddaɛ ittawkren iṣurdiyen n lemɛellem-ik, imi ur txeddmeḍ ara s ddwam? Dawed issefraḥ ul Ṛebbi, imi ulama ila d ameksa, iɛuss swaswa aquḍar-is. Yiwet tikkelt, iqreb-d izem ad iṭṭef izimer seg uquḍar, tikkelt nniḍen d aɣilas i d-yusan. Ma d Dawed ilan d ameksa lɛali iḥemmlen wul-ines, ikker inuɣ-iten, inɣa-ten i sin, issemneɛ izamaren-is seg lmut. Aqcic-nni iẓewwer, ila d ṣṣadeq deg leḥwayeǧ akk, alaxaṭer ul-is d ixemmimen-is ttilin dima ɣef Ṛebbi. Akken yufa iman-is weḥd-s, iḥebbiren mačči ɣef rrbeḥ n ddunit, yeɛni amek ara iɣleb leflani di lbiɛa u ccra, neɣ amek ara yekcem s tuffra ɣer uxxam n baba-s ad ikkes kra iṣurdiyen deg lǧib-is, iwakken ara d-yaɣ ddexxan, lameɛna yettxemmim-d dima ɣef wayen yuklalen win ittusemman d lmumen, ittḥebbir dima ɣef wawal Ṛebbi. Daymi ṣfan ixemmimen-is, isɛa nniya n wul. D netta i iketben imeslayen-agi deg yiwen n Ẓabur, yenna-d: "D aseɛdi bunadem ur netbeɛ ara aḍebber n yimcumen, ur nettɣimi ara deg terbaɛt n yimkelxen, ur nettbedday ara deg ubrid n yimednuben." Lameɛna yettaf lefṛaḥ-is di lqanun n Sidi Ṛebbi. Ittḥebbir am iḍ am ass ɣef lqanun-is, ittili am ṭṭejra izan zdat waman ittazzalen, i d-ittaken lfakya-s di lweqt-is. Iferrawen-is ur ttisliwen ara, kra ara ixdem deg-s rrbeḥ. Imcumen mačči akka, nutni am takka ittawi waḍu. Daymi ur ttbeddayen ara imcumen ass n lḥisab, wala imednuben di tajmaɛt iḥeqqiyen. Alaxaṭer Sidi Ṛebbi yessen abrid iḥeqqiyen, lameɛna abrid n yimcumen yessufuɣ ɣer nnger. A leḥbab, ma tebɣam ad tettwafem gar wid ur nxuṣṣ wara zdat Ṛebbi ass n lḥisab, ma tebɣam ad tɛejbem i Ṛebbi mi ara yudzen ulawen-nwen, ilaq ulawen d ixemmimen-nwen ad ṣfun zdat-s, mačči kan s wayen i txedmem deg berra. Yiwen wass, akken yella Dawed deg lexla ikess lmal, yusa-d s axxam n baba-s yiwen n nnbi isem-is Samuil. Agellid n tmurt-nni isem-is Caɛul, yuɣal ixetter, iṭṭixer deg ubrid n Ṛebbi. Daymi i s-yenna Ṛebbi i Samuil: "Ruḥ ɣer uxxam n Yasa, ad k-iniɣ anwa gar tmanya n warraw-is ay xtareɣ ad yuɣal d agellid deg umkan n Caɛul." Samuil iruḥ, akken i s-yenna Ṛebbi. Yasa iqbel-it s lemkabra, yumer-asen i warraw-is ad ɛeddin akk yiwen yiwen zdat nnbi. Amenzu icbeḥ, iǧhed, lameɛna mačči d win i yextar Ṛebbi. Wis sin iɛedda, netta iḥṛec, yesɛa aqerruy, mačči d netta i yextar Ṛebbi. Ṛebbi yenna-yas i Samuil: "Ur muqel ara ɣer ṣṣifa-nsen, ɣer lqedd-nsen." Armi ɛeddan sebɛa warraw n Yasa, lameɛna Ṛebbi ur ixtar ula d yiwen deg-sen. Imken Yasa d Samuil wehmen imi sebɛa-nni merra llan d irgazen ikemlen s lḥisab-nsen. Ɣas Samuil yenna-yas i Yasa: "D ayen kan ay tesɛiḍ deg warraw-ik?" Yasa iǧaweb yenna-yas: "Sɛiɣ amecṭuḥ merra, ataya ikess lmal deg lexla, ur ḥsiɣ ara ad t-ixtar Ṛebbi." "Awi-t-id ula d netta," i d-yenna Samuil. Dɣa siwlen Dawed ad d-yas ad ibedd zdat nnbi. Ṛebbi yessefhem-as i Samuil d aqcic-agi Dawed i d-yextar ad yuɣal d agellid n tmurt. Yenna-d: "Ufiɣ Dawed mmi-s n Yasa d argaz issefraḥen ul-iw, imi ixeddem irkul lebɣi-inu." Ṛebbi ur yettmeyyiz ara akken i ttmeyyizen medden. Nutni ttwalin ayen ikkaten ɣer wallen, yeɛni ma yecbeḥ bunadem neɣ ma ixeddem lxir. Ma d Ṛebbi yettwali wul-is, issen ixemmimen d ṛṛay n wul-is. Alaxaṭer axemmim-iw mačči d axemmem-nwen, i d-yenna Ṛebbi. Iberdan-iw mačči d iberdan-nwen. Annect ɛlayit igenwen ɣef lqaɛa, annect ɛlayit iberdan-iw sennig iberdan-nwen, axemmim-iw sennig uxemmim-nwen. Nezmer ad nini diɣen, annect ɛlayit igenwen ɣef lqaɛa, annect ɛlayit lmizan n Ṛebbi sennig lḥisab n bunadem. Acu ɣef Ṛebbi ixtar Dawed ad yuɣal d ugellid deg umkan n Caɛul? Alaxaṭer yesɛa nniya n wul, ur ittzuxxu ara deg yiman-is, ur ittkel ara ɣef tazmert-is. D Dawed i d-yennan tikkelt deg Zabur: "Ṛebbi, xleq deg-i ul yeṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden." Dawed iɛqel ulac lxir deg yiman-is, iɛqel isefk-as i Ṛebbi iman-is, ad s-yefk ul yeṣfan. Iɛqel iwelwa netta. Mkul tikkelt i yebɣa ad ixdem lxir, ccer iqqen-d ɣur-s. Daymi i s-yenna i Ṛebbi: "Ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden." Ṛebbi ur iḥeqqer ara Dawed imi yella d ameksa. Akken i yella lḥal s lḥisab n bunadem yettwalin kan ayen ikkaten ɣer wallen, Dawed iɛqel zdat Ṛebbi ur yuklal ara s iman-is ad iḥkem. Amezwaru iẓra d ilemẓi kan, ur iɣri wara, ur yesɛi ara tmusni aṭas, ur ixdem ula d kra deg ddunit, iwakken ara yerbeḥ iman-is ttwab. Ihi, acuɣef i t-ixtar Ṛebbi? Alaxaṭer ayen ilan d lmekruh zdat imdanen, Ṛebbi iḥseb-it mačči s lmizan n ddunit, lameɛna s lmizan n lɛaḍima-ines. Ḥessiset i wayen ittwaketben deg Inǧil. Walit, ay atmaten, gar wid ittusawlen, ur llin ara aṭas iɛeqliyen s leḥsab n bunadem, la aṭas n wid izemren, wala aṭas n ccerfa. Lameɛna Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ timeslubin n ddunit, iwakken ara yesneḥcam iɛeqliyen. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ ur nǧihd ara n ddunit, iwakken ara yesneḥcam tid iǧehden. Ṛebbi ixtar leḥwayeǧ icemten deg ddunit, tid ittuḥeqren, tid ur nelli ara, yis-sent ad yerr d ulac tid illan, iwakken ula yiwen n lxelq ur ittzuxxu zdat-s. A leḥbab, ɛni ur tɛeqlem ara wid iḥesben s lxir ixeddmen zemren ad rbaḥen deg yiman-nsen sswab? Ttzuxxun zdat Ṛebbi, amzun ttkellixen ɣef Ṛebbi. Ɛni ur fhimen ara Ṛebbi ur iḥesseb ara akken iḥesben medden? Nutni ttmeyyizen kan ayen ikkaten ɣer wallen, lameɛna Ṛebbi yettwali lbaḍnat n wulawen-nneɣ. Daymi i d-yenna Dawed: "A Ṛebbi, xleq deg-i ul yeṣfan, ɛawed deg-i ṛṛuḥ iǧehden." Yeɛqel deg iman-is ulac lxir merra. Ṛebbi ifreḥ s Dawed, imi ixdem irkul lebɣi-ines deg wayagi. Ṛebbi, iwakken ara ixleq deg-neɣ ul yeṣfan, iceggeɛ-d Sidna Ɛisa, ilan mebla ddnub, ifkan idammen-is yeṣfan i mkul win itteklen fell-as. Netta yuɣal fell-nneɣ d lɛaqel sɣur Ṛebbi, d lḥeqq, d aqeddes, d lefdi. Alaxaṭer ittwakteb: "Win ara izuxxen, ad izux di Ssid." S nneɛma ay tettuselkem s laman. Ayagi ur d-itekk ara seg-wen, mačči s lfeɛl, iwakken ula yiwen ur ittzuxxu. Zzux d ddnub zdat Ṛebbi, s lḥisab-is. Netta ittmeyyiz ixemmimen d ṛṛay n wulawen-nneɣ deg lmizan-is. Ur ittwali ara akken i ttwalin medden, iẓerren kan ayen ikkaten ɣer wallen, lameɛna yessen ixemmimen d lbaḍnat n wulawen-nneɣ. Daymi i d-iceggeɛ Sidna Ɛisa, ilan d izimer Ṛebbi, ad ikkes s idammen-is ddnubat n wid merra itteklen fell-as i leslak. Lukan ad tbeddem zdat Ṛebbi iḍ-agi, ad ken-imeyyez, acu ara yaf? Mazal tettkellem ɣef iman-nwen yeɛni? Ihi mazal txuṣṣem nezzeh deg lmizan n Ṛebbi.